I don't understand. What's the meaning of that? Relax. Ah. You should be relaxed. I'm talking, you're still spanking my nyash. Your nyash is very, very soft. Ah, don't you like it? Are you okay? I'm okay. Why? Something wrong with you? Stop now. I dey talk, you still dey spank. How you go see person pass for see me? Relax. No dey touch me, madam. Why you acting like a child? I know what you want. Ah, stop acting like a child. Fine boy. Stop now. Yeah, you see, you dey find person to use. Stop acting like a baby. No dey touch me. Your body very, very soft. No dey touch me. You dey find who to use. I like you. You're too handsome. No, na which one be like, na so you dey like person. You just see person dey pass for road, you go spank am, say, "I like you." Come carry money. Fine boy. I know you want money. I no need am. I no need your money. You don't want money? I don't want. Oh, fine boy. Madam, I go vex for you. See, relax. See, look at that hotel there. That's where I lodge. Just come, let's go there and do one or two. I have more of this over there. Just take this one. I no need. I go follow you go hotel, go chill. You don't need money. Madam, they send you. No. If they send you, go tell them say you no see me. You see, you get one song wey they say, "Na you dem send. If na you o, go tell them say I no dey o. You no see me o, if na you dem send." Fine boy, relax. Madam, I dey talk, you Your nyash is too soft. Oh God, see, just take this money and come to my hotel room. Eh? I have more of it there o. I have plenty of money. I will spoil you silly. No dey touch. Are you okay? Oh, I love your skin. Oh God, I love your skin. Jesus. You just say they no send you, make you dey find person to use. Don't worry, I will treat you right, okay? No dey touch me, madam. No dey touch me. Fine boy, take this money. I have more of this o. How much dey here? Just 100K. I can still give you 300K inside my hotel room. You sure? No dey touch me now. Wait, you sure? Relax. Ah, your nyash is soft. I just like the sound of it. Oh God. You know what? Just take this. Eh? Let's go and See, I no suppose collect this money o. I no suppose take am. The only reason why I'm taking it is just because things are hard. Because of the way economy is in this country. See, that's why you don't need to be forming too hard. That's why I'm collecting Just loosen up. Let me just give you soft touch. Let's be going. Hope you can ride. Madam, mo reach first now, you go know. Are you sure? You go see am now. Fine boy. No dey touch me. Pass for front, I will follow you. Oh, my God. Ride you. Ride you. Fine boy. You think say you dey wise? God have mercy upon us. Fine boy. Where did you go to? Fine boy. Fine boy, where are you? Fine boy. Fine boy. Fine boy. So this guy used my head. This boy used my head. Port Harcourt boys. Port Harcourt boys. So this guy just used my head. You see Port Harcourt boys, fear them.